Kristel, teate, miksi te olette siellä tullut? Sellepärast, et täna avame meie uue Haaka-Haaka spordihalli ja palun aplaus! Ma arvan, et täna on siis kätte jõudnud lõpuks see päev, mida me oleme siin pea 2 aastat vist küll oodanud. Ja mul on väga hea meel, et selle mõttega teha siia oma õppimise